Naoriya Pakhanglakpa AC manung channa Malom Bazaar Dagi Konthoujam Taba Lambi AC ngasi dagi hapta amagi manungda Semjinbidrabadi Lambi Touthoktuna Lambi thingbagi khongjang changshillagani haina maikei adomgi club amadi meira paibi shingna phongdorakli Lambi thingbagi khongjang changshillagani singa mari leinana ngasi Malom Hawaii Row meira paibi masung Youth Welfare Club Malom anina sinduna Hawaii Row da pangthupa pawgi mifam amada wafam asi phongdokladuna KS manglembi kobi meira paibi amana hai Lambi asi ngasidagi chahi kyagi mamangdagi sembitana lakli Lambi asida hauze su railway station savigi load puba gari kya chatpana Lambi asigi phibam ka hena choksin khimani Lambi asida ana layeng ahal sing chathok chashin tauba amadi school gi angang singna chathok chashin taubada ka hena khudong chadaba mayoknare masigi matangda ACC gi MLA da kayar khana haizakrabasu work program haple haraka hauzik fawba tuminna lesin khibana miyamna awaba ma oire aduna maram Mari lainaba singna lambi asi athubada sembinaba honabiu haina mahakna phongdokhe ngasigi mifam aduda saruk yakhiba Youth Welfare Club Malomgi General Secretary L Ramana hai lambi asi chahi kya sembidana lakpadagi lambi asi da chatpa achoba gari sing thingbagi khongjang changsin malai khrabani maduda su khana chainaba thokpa khaknatana atei ahong mamata purakpa ngamkhide haujik su Konthoujam da sariba railway project asi sijinanaba maitei construction amadi RK infrastructure na punna Balu single truck load lising nifu nipan amadi Lebak load lak aniga lising kun nipan thagadabani masigi matang da su ACC ki MLA ga club ki members Singapore na mifam kayarak pangthokre adubu thabak oina onthorak tabadagi lambi thingmagi warip asi lobani haina makta makhata ke Tunggi yumbre loina na ba tamaliba mayam Konthoujam khumbong asungam ya bala iba ngarangbam somdagi la aga chu Malom mega school da tami phan college sali dagi kayama Tami sidai da su hangi ba iskun je hari ba jaga ji da Malom hawarau ta hangi ba sida su satra ba se nuki mati wa na moju lai tambang khangdana lekom le nang manakta oira bani aduna khoi masigi da makta khoi yamna penja dare yam nuai jadre aduna sarkar na mieng changbiu athu ba matamda changbidraga di akhoina ngasi taraga mangani thakai ba bau chu khoi sangna matam thajage sidai yangaktraga di akhoina tawningo thabak tawbuda sarkar na अखोई द फतबा तोरपुसु यारोय पुनमक्तुगी दायित्वदि केंद्र MLA अदगी सरकारना लौबिगदबनि अथुबद केनोमन लो प्रायोरिटी म लौबिरगा गवर्नमेंट साइडगी थुना लंबी सेबिनाबा वाकेबल होनबा मरंदि केनोगा सी लंबी से खोगी अंगांग नुबिगी बेन होय लहानजु बेन म लोजनगी तवे दा चका अमगा थैनाबदा अदुना मसिगी रिक्स में जोखने पुबुंग मोयदबनिना मसी अथु मतमदा गवर्नमेंट साइडगी सेबिद्रगदी खोई लंबी से पूरा पूरी थिंगजनबा से करम मोंग थिंगंगनि हारगा थिंगंगजु गाड़ी चट्टे अदब चलकनी अदुना खोई मशीन गी मरक्ता खनाबा ओरकदबा अदुना मरम ओइदना पूरा पूरी तौथोगा जेसीबी न तौथोगा अदमा तौना थम्मजी हाइना कोइना वारेब लवे